بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 68-гӀа суннат ду вай рогӀехь хьадогӀуш жайни тӀехь. Иза سنة التعطر يوم الجمعة боху. ПӀераскан дийнахь, рузбан дийнахь Ӏатар тохар. Хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума тохар. Любой муьлхха благовоние ю-кх. Бусулбанеха вовшахкхетарехь адама вовшийн ирс оьцуш, самукъадолуш белхаш бу уьш боху. ТӀаккха цхьа а шеко йоцуш, хаза хилла йолу хьожа юй, оцу хьожано и самукъа алсам доккхуш хилар, и вайна массарна хууш, тӀаккха вай зийна хӀумаш ду уьш боху. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: كان يحب هذه الروائح. И хаза хьожанаш езаш вара и боху. ويشجع المسلمين على حبها. Бусулба наха уьш езаре кхойкхура цо боху. Хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума езаре, эцу тӀе кхойкхуш хилла, ай, подстрекать беш хилла боху цо бусулба наха. فعن أنس, Анас бохучо дийцина, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла цо: حبب إلي من الدنيا النساء والطيب. Шена марздина ду, шена хаздина, суна дезаш дина и боху маьӀна аьлча муха хир дара? من الدنيا, дуьненах, النساء, зударий, والطيب, Ӏатар, тӀийб, иза хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума ю иза. وجعل قرة عيني في الصلاة. Шен ирс, эр ду-кх вай цунах, иза ламазехь дина шен аьлла цо. Дуьненах, шу дуьненах дуьйна, шена зударий хазбина бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, цунах лууш дерг хӀун ду? АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, адаман чу чудиллина долуш долу хьаналла шахӀватех, дегӀан лаамах кхоьллина долуш долу хӀума дуй иза. ТӀаккха тӀабиӀатах, оцу адаман чу кхоьллина долу хӀуманах ду иза, боьрша стаг зуда езаш и хилар. Амма бакъду, и шахӀвата мегаш дац иза, хьарам агӀор хьежа дан. Дала и делла долу хӀума хьанал новкъа и лелош хилар. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан долахь зударий а хилла, иза хийла, масалан, цуьнан дегӀан ницкъ кхиболу божарий болчарел сов хилла элчанехь, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и цуьнан хаздина хилар санна, Дала, субхьанаху ва таӀала, тӀийб, Ӏатар хаздина аьлла цунна. Ай, хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума, иза езаш хилла цуьнан, ша тухуш хилла цо иза. ТӀаккха قرة عيني في الصلاة дина бохуш дерг. Къурратул Ӏайн бохург самукъадалар, хазахетар ду-кх и хӀума. Сан бӀаьрг белий ахь, бӀаьргана хазахетийти ахь аьлча муха хир дара? И буквально перевод дича, и ду цунах, делахь лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, цхьа хӀума дезар цхьаъ ду, амма хӀума тӀех сов дезаш хилар, цунах и Къурратул Ӏайн олу аьлла ду маттехь, Ӏарбийн маттахь. ТӀаккха ламазехь и ирс эр ду-кх вай цунах, и ирс ламазехь дина шен аьлча, цунах лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, баккъалла массо а хӀуманел чӀогӀа веза хьакъ дерг АллахӀ бен вац, субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха и АллахӀ дуьхьа и ламаз деш долу дела, массо а синпаргӀато, самукъа, кхидерг оцу АллахӀ Делаца бен кхачар ца хуьлу дела, оцу Делан дуьхьа и дезарна и ламаз гӀуно чӀогӀа дезаш хилла цуьнан. Пайхамара Билале элира аьлла ду-кх: «ХӀай Билал, кхайкхахьа оцу ламазан, паргӀат дагӀахьа вай цуьнций», — элира боху цо Билале. Ӏеламнаха ма-дийццара, тахана бусулба наха хӀун олу хьуна аьлча, кхайкхахьа, паргӀат дагӀахьа вай цуьнах, олу боху вай. Вай дечу ламазе хьаьжча, и ламаз вайна баш дезачу хьолехь ца хуьлу боху, ца го боху вайна тахана. ХӀунда аьлча вай ша мел верг и да а дина, цуьнах паргӀатвала гӀерташ ву вай. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна улле хӀиттина болу хила болу асхьабаш, оцу ламазций паргӀат болуш хилла боху уьш. Оцуьнца ирс оьцуш хилла цара, оцу ламазе дӀа а хӀуьттий, Делаца ойла хӀотта а лой, шаьш Далла хьалха дӀахӀиттина дуй хаа а хууш, оцу ламазах марзо оьцуш хилла цара. ТӀаккха Дала уьш санна вай ца хилалахь, царах тарлучарах хилийтойла-кх вай. ТӀаккха تزيد أهمية التعطر боху عند الاجتماعات الكبيرة. И Ӏатар тохара кхин чӀогӀа дуьйгӀна лохуш и мичахь хир ду хьуна аьлчи, адам вовшахкхеташ йолу меттехь. Къаьстина дуккха адам вовшахкхеташ нагахь хуьлу-кх, цига воьдуша, кхин чӀогӀа лахара ду и боху, и Ӏатар тохар. ТӀаккха царах уггар коьрта дерг салатул жумуӀа ду боху. Рузбан денахьа бусулба наха рузбанехь вовшахкхетар. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан суннатех дара боху: أن يتعطر على وجه الخصوص يوم الجمعة. Къаьстина рузбан денахь Ӏатар тохара цо боху. Кхидолу ламазе кхечахьа цо и тухуш хиларел совнаха, къаьстина рузбан денахьа Ӏатар тохара иза лелош дара. Ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: إن هذا يوم عيد, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара де Ӏийд де ду, аьлла цо. Ӏийд де праздник ду-кх иза. ТӀаккха той олу вай. И праздник долуш долу, и той долуш долу де, хӀора бусулба стеган, хӀора кӀирнах ду иза. Иза вай рузбан де ду. جعله الله للمسلمين. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, бусулба нахана диллина и боху. فمن جاء إلى الجمعة فليغتسل. Рузбане ша вогӀуш верг лийчийла и боху цо. ТӀаккха лийчаш хуьлуш дерг хӀун ду? Ахьа хьайн дегӀ цӀандо. Эцу кӀирнах хьан кхин лийчар ца хиллехь, масалан, оцу кӀирнах хьан дегӀа тӀехь гулделла хила долу моданах, кхидолчунах, тӀаккха хьацарех, хьаналлех дегӀа тӀера йолуш йолу кхидолу хӀума, и тӀера дӀа а йоккхий, хьайн дегӀ цӀандо ахь. Шех ца там болуш йолу, хьожа кхоллаялла там болуш йолу хӀума шаьрга тӀера дӀайоккху ахь, лийча а луьйчий. وإن كان طيب боху, тӀаккха нагахь цуьнан Ӏатар далахь, فليمس منه, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцунах хьакхалойла иза. Ай, и Ӏатар шена тохийла цо. وعليكم بالسواك, шуна тӀехь ду сивак лелаяр, аьлла цо. И вай ламазан дӀахӀуттучу хенахь, ламаз эцначу хенахь бага хьокхуш йолу дечиг юй, арак бохуш долу, дитта тӀера йоккхуш. Сивак, массарна йойуш ю-кх иза. И сивак лелайойла аша, аьлла ду. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏатар леладаре чӀогӀа товжийра боху цо. Хьатта хьан зудчун Ӏатар бен тоха хьуна нагахь дацахь, и тоьхна тохийла ахь, аьлла боху боху. Нагахь шен и дацахь. Абу СаӀид ал-Худри бохуш, Дела реза хуьлда цунна, Пайхамаран сахьабичо дийцина: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира, аьлла цо: الغسل يوم الجمعة على كل محتلم. ПӀераскан денахь лийчар хӀора кхиъна волуш волчунна тӀехь ду. Мухьталим верг, иза кхиъна ваьлла стаг ву-кх иза. 15-ра ваьлларг олу вай кхиъна валар. Хенаций кхиъна валар 15-ра хан ю. Но и 15-ра ваьлла хьалха доьгӀна адам шен дегӀе хьаьжжина кхиъна вала герга долуш билгалонаш ю. Царах цхьаъ уггар кегийчара къаьстина шайн коьртехь хилийта езаш ерг хӀун ду аьлча, иза репродуктивный олу-кх оьрсаша, хила и волавеллачу хенахь, иза кхиъна ваьлла лоруш ву. Цуьнан тӀехь ша долу къа, цо ша мел деш долу дика, цуьнан дӀаяздийр долуша, шена тӀехь къолам лелар болчарах хир ву и цул тӀаьхьа. Ай, зуда а ялийна, доьзал боло йиш йолчу хьол тӀе и ваьллачу хенахь боху маьӀна ду-кх цуьнан. И санна волчун, кхиъна ваьлла волчун, цуьнан воккхачун кхидӀа, и ша верг мухьталим ву иша, пӀераскан дийнахь лийчийла и боху. Ай, шена тӀера шен дегӀ хих даккха деза цо тӀаккха. ПӀераска тӀера даккхар дац цигахь лууш дерг. Рузбан лийчар ду иза, кхиниг ду иза. والسواك. Сивак лелайойла цо боху. Ай, шен цергаш цӀанъеш хилийла иза. Цергашна дола деш хилийла иза. Хене ваьллачунна къаьстина хаьа, и багахь церг оьшуш хилар, я багахь церг мела хилар, я уьш лилха хилар, я уьш яхкелла хилар, лозуш хилар, кхидерг и мел боккха бала бу, и мел доккха дерт ду, вайна хаьа кхин массарна. ТӀаккха и цергаш ларъяр шариӀато чӀогӀа цуьнан тӀе само йойтуш ду вайга. وأن يمس من الطيب. ӀатӀар тохар ду цуьнан тӀехь боху тӀаккха. ӀатӀарах и хьакхавалар, ӀатӀарах и кхетар, ай, тӀехьокхуш дерг хилийла, тухуш дерг хилийла бен дац. ТӀаккха лелош, масалан, бахур олуш, кхин Ӏарбой благовонеш ю-кх лелош, уьш хьа до эццера юьхьа, Индонези, Таиланди, тӀаккха Малайзи, и меттигаш юй. Цигахь тӀедолуш лелош долу и цхьа дитташ ду-кх, Ӏуд олу царах Ӏалва. И дечка, муха дечка хьуна тӀедолуш дитт ду боху иза, и дечка шен чохь юккъахь детта долуш хуьлу боху иза. Яга йолаеллачу хенахь йогуш суна а гина иза, хаза хьожа йолуш йогу иза. ТӀаккха оцу Ӏарбой чӀогӀа лелош ю иза, особенно страны Персидского залива, церан цигахь Ӏадат долуш лелайо цара иза. И богуш болу, цӀебина болу кӀора буй, цӀаро цӀебина болу, эр ду-кх вай, багийна болу. Эцуьнан тӀе иштта цхьа жима кусок тӀееллачхьана, цо и кӀур арабала болло, тӀаккха и шайн бедар хӀума аса тӀехула а лоцуш, и кӀур шайна тӀекхоьтуьйту цара. ТӀаккха и кӀур хьоьх хьакхалой, тӀаккха хьоьгара чӀогӀа хаза хьожа йогӀу цунах. Механах чӀогӀа еза хӀумаш ю уьш. И ялахь, я кхин ӀатӀар далахь, и ӀатӀар тухуш хилар, иза чӀогӀа дика хӀума ду. وأن يمس من الطيب. ӀатӀарах хьакхавойла иза, ما يقدر عليه. Шен ницкъ кхочучунах. Шен доступный дерриг тохийла цо боху. ولو من طيب أهله, аьлла тӀаккха. Нагахь кхин дацахь, шен цӀийнан охӀлан ӀатӀарах кхетта кхетийла иза. ЦӀийнан охӀлан лууш дерг, Ӏарбийн маттахь ахӀл аьлча, цуьнах лууш долу цхьа маьӀна хӀусамнана ю. Ткъа чохь йолу зудчун и хаза хьожа йогӀуш йолу хӀума елахь, изий тохийла. И цхьадолу ӀатӀараш тахана божаршна, зударшна цхьатерра тоха йиш йолуш дерш лелош ду уьш, производить до уьш, и санна къаьстина чохь далахь, тӀаккха зудчо туху иза, боьрша стага туху иза, шиммо лело йиш йолуш кепара хьожанаш хуьлу иза. فلنحرص على هذه السنة الراقية, боху шайх РагӀибас, тӀаккха и сийлахь лекхара хила долуш долу и хаза долу сунната тӀелар дойла вай, وإن تطيعوه تهتدوا, нагахь шу цуьнан муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, аьлла Дала سبحانه وتعالى. والحمد لله رب العالمين.